Abdul Uzza, Ibu kenal Abdul Uzza? Kenal? Tidak kenal. Nama kerennya adalah Abu Lahab. Kalau Abu Lahab kenal? Kenal. Kenal di mana? Ini sih kok mau susah. Oh, sok kenal tuh Abu Lahab. Iya. Abu Lahab ketika dia dengar bahwa jaji anorena, telah lahir anak Abdullah, telah lahir anak Aminah, marioi Abu Lahab. Maka pada saat lahirnya Nabi, gembiranya dia sehingga membebaskan budak yang dia miliki. Dan budak pada masa itu, satu budak itu sama nilainya dengan dua ekor unta. Onro riona gangkanna nabebaskan budak e. Kamu bebas hari ini, saya senang lahir anoreku, anak Abdullah. Itulah sebabnya kenapa Abu Lahab setiap hari Senin Allah mudahkan siksaannya di kuburan. Kenapa? Karena dia gembira lahirnya Nabi di hari Senin. Sedangkan Abu Lahab manessa-nessa ranaka onrongenna, tapi masih diberi kemudahan dalam siksaan kubur setiap hari Senin karena gembira lahirnya Nabi. Ini bentuk kegembiraan kita. Ya. Cinta kepada Nabi, maka cara mencintai Nabi pertama adalah man ahabba syai'an aksara min zikri. Siapa yang mencintai sesuatu, maka dia banyak menyebutnya dengan banyak bersalawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, ye salawat pajak kita. Ya, engkana tabetta, bacani salawat ubu-ubuna. Lakketta tuli messu tengnga benni, bacani salawat. Beneta pannokor, pacceccera, paggosip, akkatenni timunna. Insya Allah naikinni. Tapi bagaimana ya akkatenni matinro. Engka bene tuli manenna, ya akkatenni ku matinroi, bacani salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan di barakana salawat e paja ko tuli manenna. Nasaba nappa ko runtu makkunrai talliweng nennana iko mana. Nennakmu matinro ko di manenna toko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oh. Alhamdulillah, ele de to mana nulle mate. Mage nulle mate, boro timunna. Jadi salawat tidak boleh dianggap enteng. Ya, bahkan kata Nabi, nigi-nigi massalawat ri wenni Jumat, ri esso Jumat, malaikat Jibril akan menyampaikan salawat itu kepadaku secara langsung. Andai kita tahu yang pertama diciptakan oleh Allah namanya Nur Muhammad. Ketika Allah selesai menciptakan Nur Muhammad, Allah pandang itu. Lalu melelehlah Nur Muhammad itu menjadi 124.000 tetesan. Itulah yang menjadi nabi dan rasul selama 124.000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Saya memohon Bapak Ibu membaca doa, ikuti apa yang saya baca. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim. Inilah doanya Nabi Musa alaihissalam saat membelah lautan. Kenapa saya mulai dari doa? Karena musala kita ini ada doa. Ya. Allahumma ya Allah, inni as'aluka, saya memohon kepadamu, rizqan thayyiban, dalle makanja. Tuli dalle metto hai kanja ko ki pasae, dalle batuli elo ko pasae. Tenna podo mega dalle, mega dalle, mega dalle. Betul apa tidak? Wa ilman nafi'an. Puang, tawerekki paddissengeng makkeguna. Wa amalan mutakabbala, nennia Puang, tatarima madecengi amala'e. Doa ini adalah doa yang selalu Nabi sallallahu alaihi wasallam baca sesudah salat subuh. Kalau doa tadi adalah doanya Nabi Musa di saat membelah lautan. Wettunna Nabitta, Nabi Musa dikejar oleh Fir'aun, di depannya tidak ada jalan karena lautan yang luas. Kiri kanan pun tidak ada jalan, sementara di belakang itu adalah Fir'aun siap menggempurnya. Di situlah datang malaikat Jibril. Wahai Musa, attettekeng tungka'mu. Dipukulkanlah tongkatnya. Bahkan menurut sebuah sejarah, wekka tellu natettekeng tongka'na Nabi Musa, ternyata tidak terjadi apa-apa. Datanglah malaikat Jibril, "Eh Muhammad, tongengi Puang Allah Ta'ala suroki mattettekeng tongka'mu, tapi Allah ingin kamu berdoa." Inilah pentingnya doa. Memang Allah yang perintahkan engkau memukulkan tongkatmu, tapi ellau doako yolo, eh Musa. Nabaca iyaro nappaddoangengnge, Allahumma ya Allah, lakal hamdu, segala puji bagimu, wa ilaikal mustaka, kepadamu aku adukan segala urusanku, wa antal musta'an, engkau yang maha penolong. La haula wala quwwata illa billah, tiada daya dan kekuatan kecuali dari Allah. Natettekeng tongka'e, berubah lautan menjadi jalanan yang dilewati oleh Nabi Musa alaihissalam. Nah, makanya Bapak Ibu kalau ki mattekka salo, na degaga lopi, coba-coba ni baca paddoangnge. Nappa ki muppa ko saloe. Insya Allah malemma ni. Ya, karena itu doa. Maka yakko yukkai bolata, nelorengi Nabitta baca surah Al-Ikhlas tiga kali, lalu memberi salam. Siapa yang baca surah Al-Ikhlas tiga kali lalu memberi salam, maka Allah akan membuat indah pandangan di dalam rumahnya itu. Apa biasa toje tu beneta ko berdiri sama kenali tu dipannokoi. Iya. Namo songkotta mi matu salah taro macaisi. Biasa ke makkoro, Pak? Biasa. Karena memang di situ ada setan yang disimpan oleh anggotana. Kalau untuk kutu ganggu rumah tangganya. Di pasar pun demikian. Jadi di rumah ada anggotana setannya, di masjid pun ada. Ini nakkatoba tai, namalampe pakkatoba, manengka ji mata lemma na matinro. Makanya ko engka to matinro matanna, jokka majjuma. Ina malampe pakkatoba culi cakkado, cakkado. Apalagi ko sappa memang ni aliri. Aja. Sedangkan pakessi pangate mabiasa ngopa, nalalemmaki setang, apalagi narekko isanre-sanre si. Di pasar pun demikian, ada anggotana setang. Ya, oh Ibu. Siaga ellinna wajutta? 100 sebbu. Weddingga 50 sebbu? Dena wedding, Pak Ustaz, 80 ribu pas. Biasa moga tauwe nello kura yakko makkedaki pas? Biasa. Biasa. Yakko nello kura iyaro na makkeda ta pas, jalegga yawana ro nai. Nah, mulai itu kaca. Kira-kira yalang aku deh. Biasa dikasih, Ustaz. Ya, biasa dikasih. Jujur bawang ini. Berarti di situ ada, yakko fuani makkeda pas, jangan kasih di bawahnya karena sudah pas. Iko pangelli aja to merani tauwe, muajjeje mende barang nala ko aja. Iko genna di muala bawani, ko ciama de no aja mutuli tawa, purani makkeda pas. Muera tauwe makkeda. Nah, makanya nak pole ka minta di bene ko sepatu. Saya ini sepatu tak 150. Tak siaga pasna, nasa 130. Wajar ni. Aleng toko, salina ko 15 sebbu. Saya mana 145, 150. Tapi lebihna kayak pas sedekahku ya tu. Iya, kanjana. Jadi kalau kita lo dalam tepung Allah Ta'ala, kok kalau lebihna aja nama. Tapi 5.000 ya, awak. Apa kali 50.000 ya, mana satu segitu. Iya. Apalagi kalau Pak Sentral yang tinggal di mall ini, aja na muattawa jokka pasae. Melli kaju, oto Fortuner nola melli kaju. Natama kajunna tau. Bahkan kalau perlu ini ditambahin, kenapa? Ya kita lihatlah pabbulu kaju kasih tasiaga nasaro. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, tapi dia dicapa pabbulu kaju, maega pabbulu kaju menre tana maraja, karena begitu Allah berikan yang namanya rezeki. Makanya dia dicapa-capa itu biasanya dalle. Ya, engka seddi to ibu, aga jama-jamanna mabbulu nasi kuning. Setiap pagi asal engka mula balu, Pak, engka toje tu yaseng gare mula balu. Mula balu ina nalokko-lokko. Nappa nataro. Ya. Ye ko engka tau mele, ya, sedampa-dampaki Pak Ustaz, de tu pa gratis Pak mula balu. Maka de metto lo gratis. Ya. Aga semula balu ya awal mereka orang belanja. Nah, ini setiap kali dapat pembeli pertama, tali massebu sidokko nasi kuning. Lalu dia berkata, "Eh, Puang, tawereng mana dalle menre tana maraja." Natabusi. Tawereng mana dalle menre tana maraja, natabusi. 5.000, 5.000, 5.000 per hari. Ternyata hanya dalam kurun waktu 1 tahun, nulle menre Mekah haji dengan biaya 150 juta. Alhamdulillah. Padahal meppe direke 5.000 sesso dikali 30, 150.000. 150.000 kali 1 tahun siaga? 1.850.000 kalau tidak salah. Tapi ko 150 juta, ternyata engka to sogi mangida benena. Namacinna manre nasi kuning. Gangkanna jokka melli nasi kuning, natarima 5.000, eh, Puang, tawereng mana dalle menre tana maraja, natabuttong. Makkeda na eto sogi engka tonga atau makura ina namacinna menre. Akhirnya lesu pi tapadangi benena, makkeda benena cocok deh. Tauwe makura ina namacinna menre, ini mega duita, degaga niatta. Maka ko tojokka, iyanatu hikmana na pabbulu nasi kuning taruntu. Maka ko tojokka. Asa cocok ini, tojokka pale. Akhirnya dia niat berangkat ke tanah suci, makkeda benena, penre toni na pabbulu nasi kuning. Alhamdulillah naik tiga orang gratis nasi kuning. Jadi kamana macinna ki menre tana maraja magatti, abbalu nasi kuning ini. Nah, itu kalau Allah yang mudahkan itu, Allah yang mudahkan. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, hari ini kita peringati Maulid. Alhamdulillah, ya, kuerita telloe. Ya, di semakatega itu tawaku kue. Ya, nasaba depa ke sejarah pacar me dia tawana tello. Kecuali kalau itu sejarah baru. Nanti saya naikkan di Facebook. Nappa ku maccarama dia kan tello nah. Tapi ternyata tello yang perlu ya, Pak, ya tello masih lina. 5.003, irangi 15 menit bisa jadi. Tapi kan maknana telloe bettuanna allibur tello kona. Yasengnge mallibur tello degaga mariase, degaga mariawa. Bettuanna ada ko purani yanrena tellona maulie, de nawedding riangga ale mariase pakatuna tauwe. Itulah makna telur. Jangan sombong berjalan di muka bumi ini, sebagaimana Allah sampaikan, "Wala tamsyi fil ardi maraha." Jangan sombong. Karena semua orang yang sombong dihancurkan oleh Allah. Firaun yang sombong dengan jabatan menganggap diri Tuhan, Allah tenggelamkan di Lautan Merah. Yang Lautan Merah itu adalah penyelamat Nabi Musa saat kecil. Kemudian Raja Namrud yang memerintahkan pasukannya, kemudian membunuh Nabi Ibrahim, membakarnya. Justru Namrud yang kuat, yang besar, Allah hinakan lewat apa? Allah kirim nyamuk. Nyamuk masuk ke lubang hidungnya, lekking otakna, nasabari mapeddi, napeppe ulunna gangka mate. Tau loppo mate gara-gara nyamuk biccu. Ya, nyamuk itu anak kecil juga bisa membunuh. Ibu-ibu jangan sombong dengan cantik. Ya. Dia nggak rasa cantik aku. Sisa kalau mau motor, talengko. Talo isi payo. Ya, coba nih, Mita. Namu agak cantik, kok payo lo talo isi tadi kan? Apa dia cat demu mau dibawa? Ya, nggak mau dicek ke masker. Ya. Jadi maka jangan sombong. Allah mudah mencabut segala sesuatu yang disombongkan oleh manusia. Itulah makna telur. Makna sokko melambangkan persatuan. Coba mita sokko, pede ikammo pede masseddi, ye kui bampai pede masseddi mi. Baka ye ko liaddemperengi ko tembok na lebbirangi mappanyuana iya massara-sarani. Bettuanna ada ko purani anre sokkola mauli'e, de nawedding sisalaki mabbali bola, mabbali los, mabbali toko, de nawedding. Suatu ketika saya ke Sorong, Bapak Ibu. Di Sorong itu ada penjual emas. Diceritakanlah kisahnya bahwa engka tau mabbalu ulaweng sideppena tokona. Tapi siminggu ni kasi nonra iyaro na tokona na tau sibe, degaga to aga-aga tau melli. Karena memang yang terkenal ini tokonya si A, karena sudah lama. Siminggu ni kasi dega mala nala pengelli. Jadi, bagaimana yang dilakukan oleh si A? Iyarona si A, matteka korona si B, tabe, iyapa monro tudang mabbalu. Jokkani iko kasire mattarima dui. Akhirnya nappunna toko si A, alena lette ko si B, monrangi tokona si B. Akhirnya sininna langgananna mesti leppang, Pung Aji, toko tatto biasa pada-pada mitu. Akhirnya lama kelamaan satu minggu nonrai. Siminggu nonra mabbalu gangkana sininna langgananna lette maneng melli koe. Apa engka alena tudang koro? Ya mattarima meno nae assessu mani. Akhirnya setelah satu minggu, lette ni koe makonrona. Akhirnya terbagilah pembeli itu. Nasaba nasama tokkoro nuna pada alunna si B. Akhirnya begitulah terus menerus, lari pangellinna alena, alena lari to, akhirnya bahkan biasa ni megangi pangellinna ero nasibe na iya si A. Nah, kira-kira di nulle moga mola bangsana ro. Kita bawa ni nabi jadi tetap posisi nulle. Tapi ini lo lagi cerita ini. Dia mana lagi cerita ini? Dia mana lagi cerita tanpa dia perlu. Akhirnya begitu terus. Ya, tabbage dalle. Nah, apa yang terjadi, Bapak Ibu? Yang tadi punya toko si A tadi itu, dia punya tanah di Sorong yang dulu dia beli 450 juta. Engka to tanah nelli 500 juta, dua onrong. Hanya dalam jangka 3 tahun, tanah yang tadi 450 juta itu orang beli dengan harga 6 miliar. Juga yang 500 juta, orang juga beli dengan harga 6 miliar. Jadi modalnya naik dua tanah hanya 950 juta, tetapi dalam jangka 3 tahun dia mampu mencapai harga 12 miliar. Siaga nasaro? 10 siki miliar. Iya. Luar biasa. Iyana barakka'na idallokeng to pangelli tau. Jadi memang tabbage dalle, memang de'na namega nala saro dari emas, tetapi nasaba alena idallokeng tau dalle, maka Allah berikan kemudahan lewat jalur yang lain. Belum tentu nulle melli te 6 miliar, tapi tappa engka to mapparellu. Iya. Begitulah alur rezeki Bapak Ibu sekalian. Nasaba itu dalle tidak tertukar. Ya, saya pernah diundang ceramah maulid seperti ini. Puraki macceramah maulid, ya, yang ini beppa agar-agar tuh. Yang namanya beppa agar-agar ya Anda laku ya, ya. Ya. Anda laku. Akhirnya tellu kasi dana iya Pak Camat, Pak Desa, tokoh masyarakat. Tapi oleh majelis taklim bawalah piring ceper cuma tiga. Nala ni Pak Camat seddi, nala Pak Desa seddi, nala tokoh masyarakat seddi. Degaga tawaku panne. Akhirnya manre te beppa yolo, kuding sejekku bahas to kepannena. Terpaksa jadi nak beppa-beppa wedding ija kuan. Dan karena wala kamera HP we, ufoto nak beppa. Ufoto nappo kiring anggota KPU mita. Beppa andalangi yolo, tapi de no dianre nasaba dega penne tawara. Makkuni ro ko cenja dalle. Iya. Iya tona Pak Desa de nakkada idi te yolo Pak Ustaz. Atau lata pole sengka maccarama idi te yolo. Monri iya nasaba iya mapunna kampong. Alena topa. Tapi saya tidak salahkan Pak Desa. Begitulah alur yang namanya rezeki. Makanya saya termasuk orang yang ceramah tidak membeda-bedakan, apa namo toloppo mullika, jokka to kato biccu pada-pada mui. Ya, karena tidak bisa dibedakan itu. Allah yang Maha Mengatur. Ya. Mau dua gitu cara itu, 10 atau cara pada-pada. Masigi loppo, masigi biccu pada-pada. Masigi kanja, masigi, ya, pada-pada. Tidak ada bedanya. Ya, kenapa? Karena Allah yang menentukan kita itu di mana. Nah, begitulah rezeki Bapak Ibu sekalian. Hanya saja, ya, ini barakka'na muli. Barakka'na salawa'e, yekko engka baratta, koro cia tarala, salawat-salawati. Allahumma sholli ala Muhammad. Kasi wajuewe. Lima bulanni de natarala, bacanganni salawat. Napurani bacang salawat na de ko natarala, abberanni. Selesaini itu. Apa mantap, ada purani salawat na cuma natarala, lebih toni abberan. Yang kami tu agak-agak, de metto tarala, lebih toni abberan. Nah, kenapa saya bisa begitu? Saya juga dulu menjual baju. Nah, saya baca sejarah Nabi, Nabi menjual itu, bagaimana cara Nabi menjual? Nah, modalnya Nabi kita. Saya baca dalam buku sejarah, sejarah Nabi, bahwa Nabi ketika menjual, nah, modalnya. Tapi, to engkewe mengelli, naisseng pura pega barangnge siaga wedding ipesarungengngi Nabitta. Akhirnya ketika saya menjual baju, saya coba. Upo modalna. Saya kalinya mau 100 juta, Kak, arufo nasabbu modalna. Jadi siaga yalingan, ini mau dibawa, saya tolong malingan. Begitu cara Nabi. Siaga nalinga ero tauwe, 82.500 rupiah. 2.500. Jadi sama kali penre ko yasi ya, yakka, engka sewa arakkasenna, engka ongkosokna, yakkiringan. Aro. Oke, oh, de na cocok pa iye. Karena masyarakat pada masa itu dia tahu, oh, Nabi dari Syam. Oh, suke wedding jalingan iye. Aro. Yang kedua, Nabitta, ye kongka tau de gaga duina nale bawang. Ya Rasulullah, upoji ladde iye to gagatta, tapi de gaga duiku, ale pasidakkaku iye. Ya Rasulullah, macinna ladde iye to gagatta, tapi de gaga duiku. Oke, alani, pasidakkaku sesana. Kenapa? Karena tidak ada orang yang bisa membohongi Rasulullah. Nabitta tahu, iya tauwe memang de naga Nabi. Iya ko bangsata melo amalkan ero carana Nabitta mabbalu, mamata sosso tau de gaga Nabina. Ena kasi menre, de si naga Nabina. Ena kasi menre, de si naga Nabina. Kalau Nabi tidak ada yang bisa membohongi, ada malaikat Jibril membisiki, nah, dia itu, mega dina kau tilala. De napadi di pangalitta sesa, dampa-dampa tampa otoku kasi. Ya, tapakurangan, ya, tampare pada ega mo tampa oto pala tasana. Nah, itulah pentingnya bahwa nilai-nilai kejujuran di dalam itu, Bapak Ibu sekalian. Nah, jadi kita hadir mencintai Nabi. Bahkan saya lihat ada telur, gambar Ka'bah, Ibu, dan ada belum menerima kayak. Kita telur bunga aja. Iya. Mudah dilatih nih, telur menerima 2 tahun nih dia nanti juga Mekah ya. Ya, apalagi saya tahu yang di mall dengan yang di Sentral Nur Tijarah, semua sering, saya sering ketemu jamaah dari Bone. Pokoknya to Bonewe, na lo jokka umrah, pacce toka. Iya, alhamdulillah. Ya, macinna ki jokka umrah itu. Jokka. Di sini Allah membuktikan bahwa namo maga duitmu temmakkulle ko jokka. Iya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Hadir kita pada maulid ini, ada berbagai yang kita siapkan ini, itu adalah tanda cinta. Abdul Uzza, Ibu kenal Abdul Uzza? Kenal? Tidak kenal. Nama kerennya adalah Abu Lahab. Kalau Abu Lahab kenal? Kenal. Kenal di mana? Sih, kok mau susah. Oh, sok kenal tuh Abu Lahab. Iya. Abu Lahab ketika dia dengar bahwa jaji anorena telah lahir anak Abdullah, telah lahir anak Aminah, merioi Abu Lahab. Maka pada saat lahirnya Nabi, gembiranya dia sehingga membebaskan budak yang dia miliki. Dan budak pada masa itu, satu budak itu sama nilainya dengan dua ekor unta. Onro riona gangkanna nabebaskan budak e. Kamu bebas hari ini, saya senang lahir anoreku, anak Abdullah. Itulah sebabnya kenapa Abu Lahab setiap hari Senin Allah mudahkan siksaannya di kuburan. Kenapa? Karena dia gembira lahirnya Nabi di hari Senin. Sedangkan Abu Lahab manessa-nessa ranaka onrongenna, tapi masih diberi kemudahan dalam siksaan kubur setiap hari Senin karena gembira lahirnya Nabi. Ini bentuk kegembiraan kita. Ya. Cinta kepada Nabi, maka cara mencintai Nabi pertama adalah man ahabba syai'an aksara min zikri. Siapa yang mencintai sesuatu, maka dia banyak menyebutnya dengan banyak bersalawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, salawat pajak itu. Ya, engkana tabetta, bacani salawat ubu-ubuna. Lakketta tuli messu tengnga benni bacani salawat. Beneta pannokor, pacceccera, paggosip, akkatenni timunna. Insya Allah naikinni. Tapi bagaimana ya akkatenni matinro? Engka bene tuli manenna ya akkatenni ko matinroi, bacani salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan di barakana salawae paja ko tuli manenna. Nasaba nappa kuruntu makkunrai talliweng nennana iko mana. Nennangnge matinro ko di manenna toko. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Oh. Alhamdulillah, ele de to mana nulle mate. Mage nulle mate, boro timunna. Jadi salawat tidak boleh dianggap enteng. Ya, bahkan kata Nabi, nigi-nigi massalawat ri wenni Jumat, ri esso Jumat, malaikat Jibril akan menyampaikan salawat itu kepadaku secara langsung. Andai kita tahu yang pertama diciptakan oleh Allah namanya Nur Muhammad. Ketika Allah selesai menciptakan Nur Muhammad, Allah pandang itu. Lalu melelehlah Nur Muhammad itu menjadi 124.000 tetesan. Itulah yang menjadi nabi dan rasul selama 124.000. Maka ketika Adam alaihissalam lahir, diciptakan oleh Allah di surga, dia gelisah. Jadi itu tauwe, Bapak Ibu, ya ko de'ga pasanganna memang gelisah tauwe selama dia normal. Jadi ko de'na normal tauwe, ya itu di luar pulau. Ya, bukan di luar Java, di luar pulau itu nonroi. Bettuanna, kalau orang normal mesti sisappa burane makkunrai. Gelisah Adam ketika dia tertidur, Allah ciptakan Hawa dari tulang rusuk bagian kiri. Makanya wanita tercipta dari tulang rusuk bagian kiri, itu artinya wanita tercipta untuk menjadi pendamping dan untuk dikasihi. Wanita tidak tercipta dari tulang kepala, maka dia bukan pemimpin. Maka istri aja tosinya ko tuli mapparenta pada 01. Pamega to iyaro 01 lakkenna, benena 00. Nah, iya bahayana adalah, nah iya 00-e na jo 01. 01 mengatakan aja mupalettei, mette 00, palette itu percaya, iyaro terjadi. Ini bahayana. Maka kau bukan pemimpin, tapi tulang rusuk. Wanita tidak tercipta dari tulang kaki, maka dia bukanlah pembantu. Maka bapak-bapak juga jangan jadikan pembantu istrinya. Bagus. Iya, mappattongannya. Tapi kalau iya, mama pun iya. Coba mita Nabitta, dalam bahasanya dikatakan, sebbu sandalana alena je, sampai wajunna alena je. De'na nakkeda, "Ai, Khadijah, jerka de." Tapi ko maje waju Nabitta, maje sandala, tappa lupa Khadijah, "Ya Rasulullah, aja ni dijama itu jama-jama makkunrai." Iya, Pak. Benena Nabitta. Tapi ko benena, ni tapi maje, tappa lupa matok. Sandala pakai maje. Oke, dasar pusaka. Kenapa sih? Makanya saya, istri saya ikut di belakang, biasa pada aja nih, ini mabis apa nih? Iya, apa mabis apa nih? Ini kok cuma. Padahal magi mabis apa nih? Udah biar lagi mabis apa nih? Beda yang mau ngomong anak. Dan saya pajak kiro, jadi konana yang raro, coba aja. Dia itu bisa kalian sih cerita ya. Tapi narekko penne ini mau dibawa, loko mage selesai. Aro. Maka wanita tercipta dari tulang rusuk bagian kiri. Maka wanita juga tidak tercipta dari tulang punggung. Maka wanita tidak wajib bekerja. Yang wajib bekerja adalah laki-laki. Iya. Apa tahu sih? Ayo, juga apa lupa? Karena membantu suami itu bagus. Maka istri tidak boleh keluar dari rumahnya sebelum minta izin sama suaminya. Maka ibu-ibu yang hadir, agi-agi melo tajokkai aja lalo tessusi ri bolata, sangadinna purapi temmo jarinna lakketta. Makanya anre gurutta, Kiai Haji Ali Polelangi dalam sebuah nasihat pernikahannya, nigi-nigi makkunrai pauwi jarinna lakkainna, pada tu narekko nabaui Hajaratul Aswad. Eko lesu kita bau, loki manre bausi, loki tempu bausi, loki matinro bau memani. Eko makkeda Iya, magi mutuli mabbawa kada bani Hajar Aswad. Apalagi narekko mabolong memang ni Aswad toni. Tapi namo maga berarti mutuli memmaui, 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 tapi mutuli monoko mato. Ada gunana. Saya mengajar begini, pada anak guru kena, degaga gunana mubau jariku, ye ko de mukerjakan PR angke walako. Aga gunana mujarikku, nawelko PR de mujamai. Sama hal itu, aga gunana mutili memo jarita, tapi engka indotta mubenci. Maaf, sedih. Apa mega to iyaro nabenci ni matuanna? Jalan-jalan matu ibu. Jadi itulah makna salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yaitu massalawat ni tauwe, de'na napoli benci padanna rupa tau. Apalagi matuanna, apalagi silessurenna. Yaitu masalawat ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iya najokka bottingnge, de naparekantu beppana tau nane nappa. Lalu itaro cinnanti maloppo tasakka. Jadi ngamani tama burung kui laleng. Oh, jangan, minta dulu baru ambil. Itu salawat. Nah, itu Nur Muhammad. Maka ketika Adam ingin terciptalah Hawa, ketika Adam ingin menyentuh Hawa, maka Puang Allah Ta'ala, Adam, kasih mahar. Maka yang menjadi mahar itu adalah salawat kepada Nabi. Adam mengucapkan, "Allahumma salli ala Muhammad." Di riwayat yang lain, "Allahumma salli ala Ahmad." Maka di Puang Allah Ta'ala tegi mundur bisa Muhammad. Puang, jonga kalau riasa nawita serta bersanding dengan namanya. Berarti tanya to biasa ya. Allah katakan, "Laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam." Na benneng metto tanya Muhammad, na de upancaji ko Adam. Ye ku ye dipahang ibu e, cedde pa ya ku apa ini passadia dengan kehadiran Nabi. Itu sebabna dibaca talal badru alaina ketika barasanji to tetu seolah-olah kehadiran Nabi kita jemput. Rindu kita dengan Nabi. Laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam. Benneng tanya Muhammad, na de upancaji ko Adam. Bahkan benneng tanya Nabitta, semua ini tidak diciptakan. Begitu pentingnya Muhammad. Maka Muhammad Rasulullah adalah pammulangi ri hakikie, paccappurangi ri lahiran. Nah, pole na makkunrai makkeda, "Pak Ustaz, na iyena tu ya cahayana Muhammad wala cenning rara." Ye kupasangi nasaba kukuari makkeda cahayana Muhammad wabbowo. Intang mabborong-boronna I Fatimah upatokko. Narekko napasang cillana nakuana makkeda, "Accayye ko kuketengnge. Attappa ko riassoe, iyapa namanyameng ambo'na La Bajo. Narekko iya napunawa-nawa naputangnga barakka la ilaha illallah, kun fayakun." Asal furmina sabu-sabu tettai mong dicappa naseng pajjello lakkeku. Oh, bahaya to iye. Nasengi cahayana Muhammad nabbo. Tapi jokka botting itu terlambat sempajang. Iya ko cahayana Muhammad mabbo, mesti dia na terlambat sempajang. Betul apa tidak? Betul. Narekko cahayana Muhammad dan napake mabbo, de'na gaga belle. Iya. Yekko cahayana Muhammad nabbo, de'na nappenre ko pesu anu maja. Ya, apa wita kadang makkuke namo wita nene-nene na kalau pengaruh. Nene-nene ma Facebook. Kalau wita ko mabbunga-bunga ma Facebook, tapi namo coki na foto. Ya, begitulah zamannya sekarang. Maka mencintai Nabi dengan memperbanyak salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua, mencontoh sunnah. Ya, itu bagi korasi. Ya, bisa dimakan macam apa, kurang mofi. Begitulah anak-anak. Makanya saya senang kalau banyak anak-anak. Macceramah karena merukan anak, dia nak wampari itu anak dia. Ya, dia nama riga, karena itulah anak-anak. Ya, dia nama riga. Ada teman saya banyak uangnya, ya, 10, saya rukuna, rumega rukuna di kabupaten apa, Papua di sana. Di Papua banyak rukonya, tapi apa ujiannya? Lettu esso kasi 10 tahun menikah, de'pa gaga anakna. Sampai harus dia proses bayi tabung dan itu lebih 100 juta. Ternyata namanya bayi tabung pada macinna ladde kesengkati anakna, itu lebih 100 juta biayanya. Tapi engka to sahabat makurang duitna, mabbalutu anakna. Soalnya sedih masih ini jadi sih. Boleh, kawan di sini apa? Aku ini monro aturanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, makkeda magi tanna iyaro mega duitna, na mega to anakna. Oh, tania urusan, tak urusanna Puang Allah Ta'ala iyaro. Apa Makkuni monro nete, maka aja lalo mita dalle maka ameganna pappangelli sa dalle. Nulle mungkin karena corona makurang yala pangelli, tapi di satu sisi lain, mungkin ada ketenangan dalam rumah tangga. Mungkin anak-anak kita semakin baik. Mungkin di sisi lain, Allah memberi kesehatan. Di situlah namanya rezeki. Dalle tanya bang makkeda dui. Ya, kesehatan dalle, anak matuju laleng dalle. Lakkai de napannokora dalle, bene de tuli manenna dalle, dalle mana mu? Nah, itu namanya rezeki. Nah, ini yang dimuliakan oleh Allah. Jadi mencintai Nabi dengan mengikuti sunnah. Apa sunnahnya? Ya, mulai dari yang kecil, makan dengan tangan kanan, minum dengan tangan kanan, masuk di rumah dengan kaki, keluar dengan kaki. Tapi mari Nabi takut tama bolana kaki kiri. Masuk pole bolana kaki kanan. Sementara hadis Nabi, masuk rumah kaki kanan, keluar kaki kiri. Kenapa? Karena Nabi itu berdekatan rumahnya dengan masjid. Kalau dia keluar dari masjid, masuk rumahnya, maka dia keluar dengan kaki kiri, masuk rumahnya. Tapi ketika dia keluar dari rumahnya, dia kaki kanan. Kenapa? Karena dia masuk ke masjid. Jadi memang ada hadis. Maka itu sebabnya saya sering ceramah, Bapak Ibu. Aja namu timapangewang, karena begitulah cara memandang sebuah hadis. Memandang peristiwa. Jadi yang mau maulid, silakan maulid. Aja mapangewang. Ya, kok cakap mau aja, nak. Jangan cela yang maulid. Aja tu namanya sokona yang telur. Ya toh? Jadi sokona alasan telur ini datang. Yang mau kunut silakan, yang tidak kunut silakan. Saya kunut. Saya pengantin baru, istri saya tidak kunut. Saya kunut, dia tidak kunut. Ada namanya? Ya, dia tiap pangewang, dia cocok kunut, ka aceh komon. Walaupun nanti alhamdulillah macam atau memang. Dan kunut cuma pangewang. Yang mau keras basmalah silakan, yang tidak keras jangan. Ya, yang mau ambil delapan rakaat tarawih silakan, yang 20 silakan. Aja mutuli mele nigi-nigi aruwa rakaat tarawih, ranaka mulu. Makkeda aruwa nigi-nigi tu mala 20 rakaat, ranaka tu beruntung. Makkeda lo sidi, nala de cidewa tarawih. Nasaba aruwa ranaka, 20 ranaka, bagaimana lima tarawih? Jadi janganlah munculkan. Jadi kita ini kalaupun tidak sama pendapat, tapi setidaknya bisa berdampingan di dalam kegiatan-kegiatan sosial. Nah, yang kedua, sunnah Nabi. Mulai dari yang kecil sampai yang besar, Nabi sunnahnya setiap hari selalu dalam keadaan berwudu. De nawedding capa-capa jenne. Bahkan Bapak Ibu, misalnya, ko engka melo jokkai. Ternyata yang melo jokkai perjalanan 2 jam. Sementara kita punya waktu tinggal 1 jam. Apa ni monro barakana jenne? Alaki we jenne, nappa nia kuang. Tennapodo barakka jenne kue, tapalettuka ri onrongnge tepat waktu. Dan itu yang dipakai oleh ulama-ulama kita. Maga ri gurutta silalona je engka kohe. Tappa engka lettu magatti, barakkana jenne. Aro. Loki lo mabbalu ibu, oh ibu. Loki lo mabbalu ajenne kita tennapodo barakkana kue jenne, na mega wala pangelli matu. Aro. Ini barakkana jenne. Bahkan inilah pesan Nabi, "Wahai Anas, aja lalo matinro sangadinna kajenne. Wahai Anas, aja messu ri bolamu sangadinna kajenne. Niga namissengi mate ko, maka kamu termasuk mati syahid." Jadi ada nilai spiritual dari wudu. Ya, sampai Jenderal Sudirman saja ditanya oleh seorang Belanda, Belanda yang bertanya, "Wahai Jenderal Sudirman, nama sessa ko, maressa ko itikkeng?" Padahal kamu cuma ditandu. Ya, menurut pikiran kami, kompeni Belanda, malemma politik, tapi tidak bisa. Apa rahasianya? Pertama, nasaba Jenderal Sudirman, de nengka nasara jenne. De nengka nasara jenne. Ena batal jenne, nama jenne, batal jenne, nama jenne. Yang kedua, de nengka terlambat massempajang. Kira-kira Bapak Ibu, ko mega pangelli na battauwe, to jokka mabbere jama atau yurusu pangelli? Batulangi bagi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nappa sipulung pangelli. Kira-kira to jokka mabbere jama atau dilayani pembeli? Jujur, jujur, jujur. Yekko tulle makkada ada pada paki lokal mabbere jama yo. Yekko lettei sowali to kotaro. Nisseng tu matu ta makkada de aja mujo ke koro tu pangelli. Iya. Apa magi mengka paddenre ko mataja, apa kokka? Iya, betul. Apa bammi tau pabbennengnge dalle denre ko mengka magi, apa bammi, apa kokka? Jadi de' gaga jamina, iyatu yasengnge dalle makkada, denre ko tudang, de' ko gaga. Nah, itu sudah cakkerduki, tapi lo mau ditambah waktu tono-tono mabbere jamaah, inilah ujian. Coba lihat di Makkah Madinah, orang salat ditutuplah tokonya. Tapi karena semuanya begitu, ya Allah limpahkan rezeki. Dan ingat doanya Nabi Ibrahim saat meninggalkan istri dan anaknya di dekat Ka'bah itu, "Rabbana liyuqimus sholata," napun massempajang. Maka Bapak Ibu, saya merasakan bagaimana agar rezeki itu meningkat. Ya, ada empat. Pertama, perbaiki sholat. Minimal biasanya sempajang, terutama burane, sholat lima waktu, sholat tepat waktu, dan sholat berjamaah. Jadi lima waktu, tepat waktu, berjamaah. Betul ni ero tellue, sukku ni itu. Ya. Apa yekko agama melo dijama, dijama yolo nappa pikkiriki. Itu kalau agama, akhirat. Tapi yekko dunia, dipikkiriki yolo nappa jama. Aja natabbale. Yekko akhirat napikkiriki yolo nappa najama. Kerjakan dulu, baru kemudian pikir, itu kalau akhirat. Tapi kalau dunia, pikir dulu, baru kemudian kerjakan. Itulah dunia. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, Ibrahim alaihissalam doanya, "Tennapodo anakku massempajang." Bayangkan asal anakna ri wirinna Ka'bah, de' gaga tau, de' gaga tanah, dia doakan, "Rabbana liyuqimus sholat." Dengan sholatnya Siti Hajar, muncullah air Zam-Zam yang sampai hari ini tidak habis airnya, walaupun jutaan umat Islam mengambilnya. Magi pole iya, Pak Ustaz, na tuli massempajang na makkunrung padalleku. Oh, lakketta de' nassempajang. De' massempajang lakkekku. Engka anakta balleka de' nassempajang. Massempajang anakku. Oh, engka tomatoatta monro bola. Atau tomatoatta monro bola, iyaro de' nassempajang. Satu di antaranya tidak salat, ija menyebabkan rezeki tidak mengalir. Jadi, ko engka makkeda iya ki massempajang, cocok ni iko, tapi engka si bolamu. Apalagi monro bola kos. Alena monro riase anak kos-kos saya, daripada massempajang ya, ini nak kuntu dalle. Iya. Jadi semua seisi rumah salat. Maka rezeki itu akan mengalir. Yang kedua, agar rezekimu mengalir, aja tabelle beneta. Makkutoro benewe aja tabelle lakketta. Kalau ibu-ibu ditanya, "Oh ibu, biasa nggak tabelle lakketta?" Tapi biasa tuh tiga nabelle lakketta. Masih belle-belle. Iya, ada bumbu dalle, iya, ada bumbu dalle. Aja mupabbiasa belle. Apalagi makkunrai cappuni ganita, cappuni padahal mega mopa. Ya. Aja. Iya tosi makkunrai, Bu. Napasanna seddie tau macca makkada, yekko tatanaiwi lakketta, namissenni makkada nabelleki, aja namutuli makkutana. Apa iya mutuli makkutana, pede natambai kasi bellena. Jadi ulangi. Iya tatanaiwi lakketta, namissenni makkada nabelleki, pappesoni makkutana. Pole tega ki, Dek? Pole kapasai di mabbalu, pada irita pole malam minggu. Irisa makkada pole, aja na makkutana kadang. Niga te sibawa ni, pede man, pede nabelle no. Jadi, kebohongan itu menyebabkan rezeki tidak mengalir. Iya. Iya, makkada waja inreng tanggal 20, tanggal 20 waja aja paliwengi. Iya, pale ko naliruni tanggal 20 minimal, iyaro tanggal 20 padangi ri onrong minreng. Tapi Pung Aji, de'sa tu kasi mulle paja inrekku, taddampengekka. Ah, itu bagus. Mega iyaro, itaja, itaja dettoni gaga, 20 dewi gammongko, 50 iruntu ko pasai, oro maccukku. Tapi yang paling aneh adalah kongka langganatta nengka inrenna, nakko tolengi lo mala barang make sapo ko, ko wedding pati nataro. Betul apa tidak? Makanya itu lah saya coba pedih saya cerita. Tadi yang dimuliakan oleh Allah. Sunnah Nabi salat tahajud, sunnah Nabi berwudu, sunnah Nabi baca Al-Quran, sunnah Nabi selalu berzikir. Begitulah sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang tiap hari dilakukan. Nah, selanjutnya yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, pada tadi kita macam kita. Ya, kenapa tidak bisa, Pak? Ya, kok Bapak saja lalu nametta. Ya, mau sih, kapan kapan di munri. Iya. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, bahwa ada jaminan dari Nabi bahwa semua umatku, kullu ummati yadkhulunal jannah. Semua umatku nanti akan masuk ke dalam surga. Illa man aba, kecuali yang tidak mau. Siapa yang tidak mau? Siapa yang taat kepadaku, dialah yang akan masuk surga. Siapa yang mendurhakai ibu, maka dia tidak akan masuk surga. Maka siapapun yang mengucapkan la ilaha illallah, mesti tama suruga ya. Cuma engka umma'na Nabitta langsung masuk surga, tapi engka to umma'na Nabitta transit dulu di neraka, mapaccing pi dosana, nappa tama suruga. Kira-kira Bapak Ibu yang hadir ini langsung masuk surga atau transit dulu? Transit atau langsung? Mudah-mudahan langsung. Tapi kalau itu dia pernah transit. Nah, itu tadi saya lanjutkan sedikit, satu sholat, yang kedua jangan bohongi istri, yang ketiga perbaiki zakat. Utsman bin Affan itu setiap hari ditanya, dan suatu ketika ditanya, "Ya Utsman, apa penyebabnya Allah itu membuat kamu semakin kaya?" Kata Utsman bin Affan, "Ya Rasulullah, de' nengka walupai passu sekke'na waramparakku." Jadi orang yang memperbaiki zakat justru Allah mudahkan rezekinya. Yang keempat adalah jangan durhaka terhadap orang tua. Kalau Bapak Ibu punya usaha dan keinginan, sampaikan itu pada orang tua. Karena salah satu doa, kata Nabi, yang tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah doa orang tua terhadap anaknya. Ya, yekko engka tacinnai, engka telori, suro indotta ambotta melo doangeng. Ya, kalau sudah meninggal orang tua, ya, maka berusahalah berbuat baik kepadanya. Dengan cara apa? Ya, atau massumbang atas nama orang tua. Yolli anak mengaji, anak mengaji ko bolewe, niat untuk orang tua. Itu bagian cara kita berbuat baik terhadap orang tua. Saya kira ini yang saya sampaikan, Bapak Ibu. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, saya tutup dengan sebuah kisah dari Nabi, bahwa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam punya akhlak yang baik. Apa contohnya? Nabi itu, suatu ketika Nabi melewati sebuah jalan, engka tomatoa naruntuk. Makkeda Nabitta, "Maga narekko urengeki?" Akhirnya orang tua tadi mengatakan, "Nala deceng." Akhirnya Nabi mengangkat orang si kakek tadi, nakkai ko lekke'na. Narenge. Tapi sigomo irengena ko Nabitta, makkeda iyaro lato-lato e, "Anak muda, kanja'na ampemu melo rengeka. Aja lalo mupercaya nak to riasengnge Muhammad. Apa ya Muhammad to maja, ya Muhammad to jangan, aja lalo mupercaya nak." Kalau karuan Nabitta. Padahal niga narenge Nabitta. Benengi bangsata ipalessono. Iya tu carita iya. Loko, loko, loko tu carita jaka. Ternyata Nabitta nengkalingana makkeda Muhammad maja, pede napakanjaki batena renge. Bahkan weddinni lettu ri bolana napaccenning-cenning mopi Nabitta. Sampai di rumahnya, palenna madecengi, lalu didoakan. Tennapodo sehat, tennapodo malampe sungetta. Taro nama permisi. Makkeda lato-lato e, "Yolo, yolo anak muda. Sebelum musalaika, loka misseng niga asemmu." Makkeda Nabitta, "Iya nariaseng Muhammad." "Muhammad niga?" "Muhammad asengnge pabbelle." Ini bangsa tawalanno si lemo. Denre saja loka maleko tawamu, tapi tarui yolo. Di sinilah akhlaknya Nabi. "Iya na Muhammad asengnge pabbelle. Iya na taseng tau jangan." Makkeda lato-lato e, "Wahai anak muda, ternyata saya salah selama ini. Kalau begitu saya masuk ke dalam Islam." Jadi kongko pejariki Bapak Ibu, wala ideceng. Hasan Al Basri nengkalingana makkeda engka to ko basa carita jata. Makkeda ro tauwe, "Tirani karoma ero to carita ka." Engkana to carita, "Tira karo, kenapa?" "Ucapan terima kasih. Denre pa utuda dega amala weku, tapi sitongenna tongke carita jaku, nawalette appalanna lohiya." Itu membalas kebaikan, membalas keburukan dengan kebaikan. Makkoniro matteru-teru. Itulah akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang paling terakhir, Nabi 63 tahun hanya dua kali sakit. Dan saya yakin, insya Allah, mudah-mudahan kita semua sehat. Ya, apa ini sampai umur 40, 50, ya, mega nalasa. Mappammula peddi ulu, peddi mata, peddi tucili, peddi tigaro, peddi alekkeng, peddi cekkong, peddi ati. Nah, iya seddi maladde ko peddi ati. Apa iya tu ko peddi ati tauwe, degaga majamana naita. Namo manukna mi bali bole majato naita. Kasi tu naseng manukna laja tappa lalo. Artinya manukna laja tappa atimu maja. Maka Nabi itu kenapa sehat? Empat syaratnya. Satu, karena Nabi selalu baca Al-Quran. Maka Bapak Ibu, yekko kalasatta alaki wai, tabaca Al-Fatihah, taseppungi, tainungi, idi tona jappi aleta. Aja na tolli tau mabela jappiwi. Iya. Magi na yolli to jappi, iya toro. kisahnya engka atau lumpuh lalu kemudian bisa jalan. Orang tanya, "Kenapa bisa yang lumpuh bertahun-tahun lalu bisa jalan dengan cepat?" Makkeda tomatoa engka tau jappika. Niga jappiwi? Al-Fatihah nabaca. Siapa itu? Tau iya de' nengka na terlambat massempajang di saf yang pertama sejak dia balig. Jadi Al-Quran dia baca, tapi ada amalannya apa? De' nengka na terlambat saf yang pertama. Makanya ko engka koe jamaah ta, de' nengka na terlambat massempajang. Ko malasaki, iyaro tuli jappi. Iyami ko engka tuli terlambat, aja namulli. Terlambat to ko madisi. Itu ada nilai spiritual. Satu, selalu baca Al-Quran. Yang kedua, Nabi sehat karena menjaga pola makan. Nahnu qaumun la na'kulu hatta naju'a wa idza akalna la nasyba'. Iyaro Nabitta iyapa nanre narekko malupu. Iyako manre Nabitta, de'pa namesso napajai. Iyapa nanre malupupi ko manre de'pa namesso napajai. De' napada di nasaugie manre batiko. De'pa namesso, de'pa na manre si. Iyako manre cia paja. Maka sehat itu asal dari penyakit itu karena perut. Maka jagalah perut agar kamu sehat. Yang ketiga, Nabi sehat karena sedekah. Yang keempat, Nabi sehat karena selalu menjaga hatinya. Inilah konsep kenapa Nabi bisa sehat. 63 tahun umurnya, hanya dua kali sakit, sakit kepala dan demam menjelang wafatnya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Mari kita tutup dengan doa. Semoga dengan pertemuan kita pada maulid kali ini menghantarkan kita pada rahmat dan berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma jama'na hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wa li jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.